Og þá færðast þar og spurning, hvað gera þig? Mjög gott. Ok, hérna kemur svo í lokinstangar, option A. Við sjáum við hér í dæmi um þetta. Sigur, ég fá í lakkar svandir strax, eins og við sjöf. Það er veikar eða sjö vinstri, hérna kallar sjö vinstri. Það er hérna, við sjáum þetta þú. Sóknarlegast að þú voru að spila að við erum að spila skynsemi og við erum að halda því á. Einstakur á því leit, það er ógeðslega mikil og góð samstæðirnar. Menn eru einbeittir í því að gera eitthvað saman á maður áhengur saman. Ég veit að strákar, en inn og eftir, við munum fara í alla parta til að vinna. Keep on hurting. I can't go much longer. I wish I was stronger to hold back my tears and to Jón og aðeins velkoma til leið. Við erum að ríða okkur, hættir ég að kýna þér. Koma. Hey Per, þetta er bíómynd, við erum að búið til bíómynd. Við ráðum okkur til endirinn á þessari fokking bíómyndir. Hann okkur er núna ef við höldum áfram. Það er okkur þetta stuttmynd að alveg fokking legendary mynd. Eru þetta hvað hefur sem með að on turning, I'm keeping the fight till the end. I'm taking the blows, but the blows keep on hurting. Broken and wasted, I spend my life chasing the questions and answers to love, life, and cancer. I can't go much longer. I wish I was stronger to hold back my tears and to drive back my fears to hell. Stay on the lines, but the lines
on changing. Í því að hreyfa sig til að fá okkur í einhverju hreyfingar. Ekki gefa þeim eitt eða neitt auðvelt að gefa þeim. Ekki þar að koma þeim út þeirri höldum að sjöðum. Broken and wasted, I spend my life chasing the questions and answers to love, life and cancer. I can't go much longer, I wish I was stronger to hold back my tears and to drive back my fears to hell. Planist að koma inn í næstu daga er hérna Ég gefur því Núna á morgun